Herkese merhaba arkadaşlar. Koltuğumda oturdum. Dün saat 2'ye kadar videoyu tamamlamıştım. Ama şu an gördüğünüz gibi videonun komplesini sildim. Ben amatör bir program kullanıyorum. Çünkü çok fazla vaktim yok edit için. Şöyle göstereyim. Bütün hepsini sildim. Sebebini size buradan bu şekilde söylemek istedim. Ben Final Mouse'un incelemesini yapacaktım. Zaten hepiniz de istemiştiniz bunu. Hani çek diye. Ben de gerçekten severek kullandığım bir mouse şu anlık ve gerçekten de çok memnunum. Ama tabii bu memnuniyet şöyle bir memnuniyet. Ben her zaman bir Final Mouse istemiştim. Videoda şöyle bir baktım, izledim editten sonra. Baktım ki ben sevdiğim şeyi sizi sevdirmeye çalışıyorum. Bu da bana çok etik gelmedi doğru söylemek gerekirse. Şimdi komple videoyu sildim. Valla gece saat 2'de uyumuştum. Zombi gibi işe gittim. Şimdi tekrar geldim ve sizler için bir daha video çekmek istiyorum. Daha böyle objektif olmaya çalışacağım. Eksi ve artı yönlerini her zamanki gibi size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videonun başında gördüğünüz gibi Final Mouse videosu biraz uzayacak. Herhalde pazartesi günü atmaya çalışırım size. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. Zaten detaylarını videonun içerisinde size anlattım. Variet'in çıkardığı bir keycaps var. Onları aldım. Bence hiçbirinizin kaçırmaması gerekiyor. Elbette eksiklikler var. Alırken şüpheyle yaklaşmanız gereken durumlar var. Yani şüphele derken kalitesinden demiyorum. Klavyenize uygun olup olmadığını bilmeniz lazım. Ben size detayları vereceğim. Şu an şöyle göstereyim. Şöyle bir kutuyla beraber geliyor. Bence şurada bir V işareti. Bright'ın kendi amblemi olabilirdi. Mesela buraya yapmışlar ama bu yazı olarak ben sevmiyorum. Artık bunu V'ye çevirebilirler. Benim düşüncem. Gördüğünüz gibi böyle bir sade kutuyla beraber geliyor. Arkadaşlar keycaps alırken birçok şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi klavyenin boyutu. Evet, gelin klavyenin boyutları önemli demiştim. Bakın size buradan göstereyim arkadaşlar. Şurada full ANSI, full ISO. Yani ISO ve ANSI şekillerine uyumlu. Bak ANSI, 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 ISO, ISO, ISO diye devam ediyor. Peki bu ISO, ANSI nedir? Hemen size göstereyim. Bakın burası görüyor musunuz? Düz enter. Bu ANSI görünümü. Şöyle göstereyim. Bu da ISO görünümü. Görüyor musunuz? Büyük enter. Bunların arasında fark var. Peki biz bu keycaps'le ANSI ve ISO'da alabiliyoruz. Peki hangi ANSI ISO'da alabiliyoruz? Bakın TKL'de yani %80'lik klavyelerde alabiliyoruz. %75'te alıyoruz. Hemen %60'a düşüyor. Burada ne demek? %65 klavyelerde bu olmaz. Bir de şöyle bir şey demişler. Bakın bunların çoğunda uyumlu. Bazılarında yine uyumlu olmayabilir. Bu söylemler çok haklı arkadaşlar. Çünkü klavye üreticileri gerçekten farklı ebatlar yapabiliyorlar. Özellikle shift tarafında. Bak bu arkadaş almış %65'lik klavye için. Bak sonunda ne olursa olsun doldurmuş. Ki zaten siz de doldurursunuz. Hiç sıkıntı yok. Ama ne demiş? Demiş ki noktanın yanındaki şu shift, size yine göstereyim. Bakın şu shift, tamam mı? Şu shift'te diyor ki ben bu shift'i yapamadım çünkü uyumlu değildi. Evet, 1.75'lik shift var çünkü Variet'in içerisinde. Burası ise 1.5 U. Bu arkadaşınki 1.5 U. %65 olduğu için. %65'lerin bazı, bak bu da %65. Bu resimdeki de %65. Ama bu noplu, bu nopsuz yani ne diyor? Ses tekerlekli, ses tekerleksiz. İki de %65. Ama nop ve nopsuz arasında da fark var. Bak buradaki shift'e bak. Benimki 1.75, onunki 1.5 U'luk shift'i var. Bu yüzden uymamış. Yani klavye %65 ise tam olarak düzgün bir şekilde dolduramayabilirsiniz. Ama eninde sonunda yine dolduracaksınız. Kesinlikle bunu aklınızdan çıkartmayın. Yani kesinlikle sizi mağdur etmez ama düzgün de doldurmama imkanınız var. Bakın arkadaşlar. Cherry, DSA, SA, MCR, MDA, MG, MLG gibi profiller var. Bakın mesela benim elimdeki XDA profil şöyle sizlere göstermek istiyorum. XDA profilinki nasıl? Keycaps'leri dümdüz. Cherry profiline bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ne kadar U şeklini alıyor içeride. Bu Cherry profil. Bu ise şöyle göstereyim. XDA profil. Peki Variet'in hangisi? Şöyle göstereyim. Bu elimizdeki Variet'inkiler de aynı şekilde Cherry profil. Cherry profil güzeldir bu arada. Kesinlikle kaçmayın. Peki şimdi Cherry profilleri alacağız ama mesela bunun içinde yine ben size göstereceğim. 4 tane delete tuşu var. 2 tane page up var. 4 tane shift var. Bunları nasıl yerleştireceğiz? Bak onu da göstereyim size. Burada bak R1, R2, R3, R4, R5 diye devam ediyor. Şöyle göstereyim size. Buradan klavyenin üzerinden göstereyim. Bunların manalarını, anlamlarını bilmelisiniz arkadaşlar. Cherry'den göstereyim çünkü Variet'inki Cherry. Arkadaşlar en düşük profil olan yere R1 deniyor. R1, R1. Bu ikisi R1'dir. Buraya R5 diyen de olur. Bilginiz olsun, ters yapıyorlar ama aynı şey. R5 en yükseği bu arada. R1, R1, R2, R3, R4, R4 diye gidiyor.
MDR tuşlarda R5'e de çıkar. Hiç fark etmez. R5 bildiğiniz zaman R4 2 anlamına geliyor. Yani R1, R2, R3, R4, R5, R6 diyen de var. Şu ikisi R1 diye genelde geçiyor ya da R4 olarak geçiyor. Hiç önemli değil. Bakın R1, R1, R2, R3, R4, R4. Peki Wright'inkinde ne var? Hemen onu da size söyleyeyim. Bak Wright'inkini açayım. Size göstereyim. Bak Wright ne demiş? R1, R1, R2, R3, R4, R4. Şimdi R1, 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 R2, R3, R4, R4. Yani bu temel olanı söylemiş Wright. Bilgin olsun, buraya R5 diyen de var. Bu kısma R5 diyenler var. Bunu size söylemek istedim. Bunu neden söylüyorum? Bakın buradaki görüntülerde, şu aşağıdakilerde delate'den işte page up, page down'lardan 4-5 tane var arkadaşlar. Bunu niye koyuyor? Çünkü bazıların bakın, bak şöyle göstereyim. Ben de burada %60'lıkta page up, page down nerede? R1'lerde. Şöyle göstereyim. Peki burada nerede? R4'lerde. Bak R4'lerde. R4 profil ile R1 profil arasında fark var. Bak boyut olarak burası daha yüksek, yani 9 mm. Burası 7 mm yüksekliğe sahip. Şimdi buranın tuşunu buraya takamazsınız ki. Düzgün olmuyor. Anlatabildim mi? Bak page down burada, yani R4'ler R5 kısmında. Bunun ise R1 ve R2 kısmında. Anlatabildim mi? Bu yüzden page up, page down'lardan bolca koymuşlar. Ben bunların ebatlarını size söyleyeceğim. Bu yüzden genel olarak %65'lik klavyeyi doldurabilirsiniz. Şöyle aşağı doğru ineyim. %65'i de doldurabilirsiniz düzgün olmamak şekliyle. %75'i TK ile, yani %80'i doldurursanız. %96 ki ben doldurdum. Bunu da zaten size gösteririm. Hiç eksiksiz bir şekilde doldurabilirsiniz. %100 olan full ANSI'de doldurabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Tabii her şey yerli yerinde oldu mu? Evet, bu arkadaş burayı düzgün okuyamadığı için, yani buraya almadığı için bir yıldız eksik kırmış. Aslında kıramaz. Burada da söylemiş, hepsinde olmayabilir. Çünkü space tuşu mesela 6.25. 6.5'u var, 7'si var. Bunun hepsini bunun içine koyamaz ki. Zaten bu fiyata bu olmaz. Bu yüzden bu arkadaş burayı düzgün okumamış. Bak arkadaşın aldığı %65 knop ama gelmiş burada %65 olmadığı halde buradan bir yıldız eksik kırmış. Bu bence doğru bir hareket değil. Arkadaş zaten buraya yazmış. Hani ben Wright övmek için söylüyorum. Buraya yazılanı düzgün okuyun ve ona göre puanlama verin. Ben bu arkadaşın bir yıldız vermesi neden, hani şu RGB kısımlarını da kırdıysa onu bilemem. Ama yanlış alım yapmış bu arkadaş. Almış ama sonuçta doldurmuş. Her zaman söylüyorum, doldurabilir. PBT keycaps arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu klavyeler PBT klavyeler ve double shot. Ama double shot şöyle, beyazların arkası siyah, siyahların arkası ise beyaz olarak double shot yapılmış. Peki bu neye sağlıyor? Arkadaşlar RGB olarak bakın Asus'ta şeffaf bir double shotlılık var. ABS plastik ama ledlerde yandığı zaman üzerinde yanlardan değil de harflerden led ışık çıkıyor. Ama bunda böyle yanlardan ışık çıkıyor. RGB'si kısılıyor. Bu yüzden ben pek sevmedim. Bu arkadaş da ondan sevmediyse bir yıldız kırabilir. Benim bir tek sevmediğim bu keycaps'lerde bu olay var ama Türkçe klavye olması, yani Ş, Ü, G, M bilmem nenin olması gerçekten çok artı bir durum. Kesinlikle hepiniz alın. Yanınızda bulunsun. Onu diyeyim. Yanınızda bulunsun bu. Çünkü oldu bir klavye aldınız, yabancı bir klavye aldığınız zaman rahatlıkla bunu ona takarak Ş'nizi, Ü'nüzün nerede olduğunu görebilirsiniz. Bu bizimkilerde, yani bizim insanımızda çok büyük bir problem. Aklınızda olsun. Bence hepiniz alın. Bu fiyatı da bir daha bulamayabilirsiniz. Bilginiz olsun. İleride fiyatlar artar. Bakın arkadaşlar, her bir klavyenin ebatı vardır. Burası bir U. Bak profil düzleminden R'dan bahsetmiyorum ya da profilinden bahsetmiyorum. Keycaps'lerin kendi ölçülerinden bahsediyorum. Her keycaps'in ölçüsü, mesela bu genel olarak şu ortadakiler 1 U'dur. 1 U nedir? Aldığınız zaman kare şeklinde oluyorsa arkadaşlar bu 1 U'dur. Şimdi kıyaslama nasıl yapacaksın? Bakın bu 1 U'ysa şöyle, bunu yan yana getirdiğiniz zaman 2 U. O da neresi ediyor? Silme tuşu. Silme tuşu arkadaşlar 2 U'dur. Bunlar 1 U'dur. Bu ikisini bunun yanına getirdiğiniz zaman 2 U eder. Mesela şöyle de yapabilirsiniz. 1.5, 1.75. Burası da 1.25'tir. 1.25, 1.5 ve 1.75'tir. Buradan da göstereyim. Bunların her biri 1 U. Yukarıdakiler 1 U, ortadakiler 1 U, rakamlar 1 U. Şimdi yan yana getirdiğiniz zaman 2 U. Peki 1.5 U. Bak buradaki tap 1.5 U. Keycaps 1.75. Bu shift 1.25, 1.25. Buradakini görün. Buradaki de aynı şekilde. 1.50 şeydir. Pardon. Bakayım. Şöyle bir bak. Direkt şöyle bakalım. Tapta ise 1.5. Bu da 1.5. Shift'i görebilirsiniz burada. Şimdi
Bu da 2'dir. Silecekte 2'dir. Şimdi bunları böyle bilmeniz lazım. Milimetrik olarak da ben size görüntüde koyarım. Milimetrik olarak da hesaplayabilirsiniz. Aklınızın bir köşesinde olsun. Eğer buna derim ki işte 1,5 shiftin ben yerine şey koyarım. Ya da 1,75 shift'ine ben 2 koyarım. Hayır. Buradaki aralık, şuradaki klavyenin arasındaki aralıklar buna izin vermez. Koyamazsınız. Yani neyse buradaki 1,75 ise 1,75'i koymak zorundasınız. Başka türlü koyamazsınız. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim CTRL Alt GR tab tuşlarının 1U 1,5U olup olmadığını sizlere göstereyim. Hemen yan tarafta zaten göreceksiniz. Ben bunu koyuyorum. Neden koyuyorum? Bakın buna. Ona göre kendi klavyenizi uygulayın. Sonrasında alın diye arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim Bright'ın keycaps'ları hakkında bu kadar. Kendilerine çok teşekkür ederim. Şahsi kullanıcı olarak desteklemek için satın aldım. Desteklemenin ötesinde Türkçe karakterli bir keycaps'im olsun her zaman istiyordum. Bu yüzden aldım. PBT double shot olmuş. İleride inşallah bunu şeffaf bölümünü de getirirler ve biraz pahalı olsun önemli değil. Şeffafını da getirirler. Dye sabununu getirirler. Yani boyama türünü getirirler. Pek beğenmesem de böyle yine de işte çok kullanmadığımız tuşlara güzel bir şey olsun diye onu da getirirsinler. Onları da alalım. Gerçekten güzel bir şey olsun elimizde. Umarım tutulur ve onlar da umarım getirirler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.